Tabuk ang phaijakkha oro Khowai Zonal ganani kheto ground o 2021 o nokha salni bisi kwtal lamsokmani panda obo swnamlai tongo, hwnkhe ang tabuk ah jaga thangwi tongo, hwnkhe phaidi chwng nailainai o je jaga rok. Tabuk bo tongkho kubui, tabuk bo tongkho kwthang, tabuk bo tongkho kubui. Mo hwnkhe dogan ni bagwi tiyar khlai tongo. Oro tangjaknai dogan. Yang samlai tongo. Hwnkhe norok nugwi mankha na je takwlai nokha salni bagwi piring ter songchajakmani. Mo wngkha Khowai Zonal office ganani kheto ground eba Tulasikor sak ham nok ganani kheto ground. O jaga o tangjagwi tongo tabuk. Naidi, bwswk naithothok khe tanglai tongkha. Kath bai ma naidi, kath bai, kath bai, kath bai. Bwswk naithothok khe rigra kha. Naidi, oro agatotong bwswk kha rigra kha, tabuk phai tongkho. Tei ek gari na, tei gari kwbangma kath oro. Tei dui gari, tei dui gari kath phai tongo. Moni bagwi, hwnkhe naidi bwswk naithothok khe, bwswk kubung khe khangjak. Oro tai jesa khe phano lorry mwsai tongmano, oro tai kunu mungsa phano singya, da kunu stengya oro. Norok nuhurkho na, naidi. O mo hwnkhe khe Khowai Zonal Office. Mo Khowai Zonal Office. Mo hwnkhe Khowai Zonal Office. Tei mo hwnkhe gate. Hwnkhe omo hwnkhe dogan rok thangbai khe kwbangma. Norok nugwi mankha na. Phaibaidi, 20 tarik ni siming 21 tarik jora norok nai mano kwchang kwchang no. O tring bisi kwtal lamsokma panda. Hwnkhe phaidi oro, oro tabuk total 85 ta. Total 85 ta hwnkhe phaidi yang nai nai sinai. Dogan koita? Total oro 85 ta wngkha. 150 ni target dogan. Tabuk joto bortomane rijak kha, mane je swnam tongjakmani hwnkhe 85 ta wngkha to na. Hwnkhe oro to kaham kaham chamung rok wngkha naima tongo se dogan kwbang na. Norok khe aro tamo khlai? Samung khlai lai. Oro hwnkhe chwng eko nukha oro o, tabuk agatotong omo. Morok hwnkhe khamani se namo. Khamani. Sotli ta sotli. Tei oro ta lai tongkho. Khailino tongo. Naidi mo kath ni song naithotok khe swnam. Mo kath khai ki norok niji raman da? Nijini na? Mo bwswk khai mo wngkor wng na ble? Baksa dui dui rok tamani kwrwi mo jaga. Naithok tong naidi, khapang dao tei buk tong mo je step tangmani. Tei bo lo lo liya, kuno bo liya mo je naithok khe tangkha, hwnkhe phai chwng yango, oro hwnkhe, chini Sabis Asrambari ni minister, borom gwnang Sir Animesh Debbarma borok oro phaiwi achuk phainai. Obo stage o tangjaknai, oro bo achuk phainai borok. Hwnkhe mo hwnkhe aboni bagwi hwnkhe tai norok nukha na, yango tei kaisa tongo. Omo hwnkhe o je mo stage ni ukulok ni hwnkhe singer tongjaknai. Oro khe mwsanai party, rwchapnai party. Borok ni tongthai nok. Borok ni tongjaknai jaga mo hwnkhe. Mo hwnkhe stage. Norok mo tang tongmani koi dino nang khna sagari dok kisa. Hakhe sagari dok. Haptalai to. Oh, ta bo mane 5 tarik jora na. Tei koi din bising rogo norok complete khlai mano, pai mano. Aw, aw. Kwtal norok continue khai tongkha. Oro kono khailai. Oro khaiya. O, sanja sanja na. Halal jaga tamo abo. O, Oh, mane abo khai o local ni neta rok ta. Local ni neta rok, borok aro tong thai ta. Acha, hwnkhe norok nukho na. Omo hwnkhe mo je tin bai je chapta khlaijak, omo hwnkhe je Asrambari Sitting Committee borok oro achuknai, oro tongnai. Hwnkhe omo hwnkhe khai je wa kaijak kolok kolok hwnkhe obo khai phalnai rok. Oro o je chamung nwngmung phal painai rok borokni bagwi naidi. Oroni simi naidi. O jagani simi dogan hai khe thangkha hwnkhe pura mo kheto ground gurijak si dogan.